Assalamu alaikum báiyain ókkol, tíyo tíyo meherbanir sáte. Báiyain ókkol, onorár zindigir mazé zodi eilla honókkan golti goríbar táadde óile meherbanir sáte nogoríba. Yián ekkán kintu bodda jaheliyot. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Astagfirullah. Hoto boro hotá, hoto boro naformani. Insán zati ókkole fáñcai goitté goitté nomás loiyóre edde mockari gorédde, nomás loiyóre edde fáñcai gorédde. Ze sular mazé insán e duniyaittú kullé zaibói, é sular mazé honóggua manúic zodi nomásor súafottú basi faredde óile, nomásor hísafottú zodi basi faredde óile, manúic íbar oinno hísafo aásán ói zaibói hoitó sádde noó né. Éilla ekkán ziníc loiyóre insáne mockari gorédde. Insáne fáñcai goitté goitté, ril bídiyo banaité banaité ki loiyóre edde banar. Allah fottí eggúa insánoré eilla naformani adot iínottú basók. Amin. Assalamu alaikum.